Maraibak Ningba Herachandra Manipurgi Ningthau Singthang Khomba Baigasandrana Meragi Humni Panba Irai Numit Lisamaga Satret Mabudra Nipalda Murshidabad ki Siribad Khetrada Laikhidraba Matungda Manipurgi Puarigi Laingaklon Amasung Kunaigi Oiba Tangta Daba Amasung Sarangnaba Piba Mama Oirakhi Adubu Mahaki Masasingna Ningthau Khubam Tabu Kalagtuna Makoi Masel Lan Taunadura Misang Khomna Duna Laibaki Sarangnaba Ama Laikhi Madugi Mahina Manipurgi Puarida Mipung Khudingi Thamoida Kaungamdraba Sahi Taret Khuntak Bathokhi Sahi Taret Khuntak Pathoklamdraba Manipurga Britiska Mari Lainaram Loi Britiska Mari Lainaram Draba Anglo Manipur War Thoklam Loi Mase Pumna Makase Manipurgi Ningthau Masa Singna Ningthau Khubam Tabu Mikabadagi Thokhiba Thaudau Ngagtani Haina Khanjai Ningthau Masa Singi Wari Amada Labaina Sandragi Masa Ibungo Herachandra di Ningthau Khubambu Mikadaba Sahi Taret Khuntakbagi Matamda Atai Ningthau Masa Gumna Kasar Amadi Sileta Sen Khide Mahakti Manak Nakpa Khongjai Khunda Lotuna Mama Leibak Po Awagi Makhutagi Kanna Naraba Khudong Saba Ngaiduna Laiba Khaktani Maibu Phina Kuptuna Thamba Yadabagum Herachandragi Matik Magunbu Kaya Kuina Lotuna Thamba Yagani Maraibaki Damakta Thawai Thaba Kidaba Kathokpatana Masagi Masaruk Oikhiba Amasung Ningthau Masa Ama Oina Ningthau Phambal Bumi Hokidaba Ningthau Masa di Manipurgi Puari da Herachandra Natana Amata Yaukhide Haibada Haiman Mathokloi Italian Unification da Garibaldi na Laukhiba Thaudang Amasung Character Adumak Herachandraga Sangdamnaba Yai Adubu Laibak Thibadi Maitai Ningthau Sangna Herachandrabu Namthaduna Amasung Mahaki Mating Magunbu Lotuna Thamningbagi Mami Taramni Haibase Saitharon Kumbabada Taku Ningthau Haina Record Tauramliba Asina Mayek Laraba Khudamni Manipurgi Puarida Amamba Matam Haina Khangnariba Krista Lisung Sanipan Tarama Paldagi Krista Lisung Sanipan Kuntaruk Pawada Thokhiba Thaudau Sahi Taret Khuntakba Haina Khangnariba Thaudau Ase Ing Lisung Sanipan Tarama Palgi Poinu Thada Awalan Mibu Lamba Paba Ngamdraduna Matam Adugi Maitai Ningthau Marjitna Mayang Laipakta Kasarda Senduna Maraibak Thiraba Manipur Miyam Singbu Minungsi Khangdraba Awalan Migi Makhutta Khundok Lamba Pungpham Adudagi Haukhibani Mapi Mapa Laitraba Ngakpi Senbiraba Yaudraba Maitai Miyam Pumnamak Awagi Makhutta Taduna Maitai Haiba Purup Asibu Mangal Lage Haiba Wakhalon Galoinana Ngamjabi Thaduna Hat Patuppa Ot Panaiba Kayaga Loinana Lanthum Pumnamak Manghal Lamba Amasung Lut Tauduna Pukhibani Khang Mangamdraba Maitai Masa Pumnamak Singda Manda Lot Pana Lot Yumthang Nabalibak Singda Sangjapam Lauduna Laikibana Kayani Asumna Sahi Taret Khunpan Mangamdraduna Khunta E Haiduna Ngasi Phawba Sahi Taret Khuntakpa Haina Khangnari Masigumba Siraba Tanja Asida Ningthau Phambal Tabu Mihauba Maribak Amasung Miyam Singbu Thamoi Sengna Nungsijai Hairiba Maitai Ningthau Masa Mapalam Kasarda Senduna Mathwai Hingnaba Sangjapam Lauduna Lainakhi Awalan Mi Singna Maitai Masa Singbu Ot Naikibagi Wari Amuk Tamjarudrabasu Mayamna Hena Khangbi Tabiramlagani Khazitang Panjarabada Angang Nupi Aswal Ana Singbu Yum Manungda Thonglon Sinduna Thamlaga Morok Tharaga Sor Pulanduna Hatokpa Mamagi Mathadagi Masabu Mullaga Mamang Maktada Hunkatlaga Thangna Kaktuna Natraga Numpakta Hayatuna Hatpa Magung Maupa Mama Mapagi Mamang Maktada Masal Mase Singbu Izat Kongo Inaba Asiza Natana Paduna Puriba Maitailan Pasingbu Makubagta Yaina Leyangduna Puduna Sasan Pubagum Pukhiba Yang Hidraba Kayani Mikap Mirak Holtana Pumnin Ninki Asigumba Yang Haita Hydraba Thong Singasida Kang Ngamdraba Maitai Ningthau Masa Amadi Mamitagi Mapita Duna Kapki Maraibak Puning Tamlaba Amasung Awasingi Awat Anaidagi Kanjage Khanduna Labaina Chandragi Masa Ibungo Herachandra Kauba Amadi Sibaki Dana Chongthoklakhi Awalan Chingpurel Mahabandulana Kaneun Bualan Mi Lising Ani Piduna Manipur Ngakna Bathamlamni Kangchai Pungda Mapan Kangchai Pung Tengol Saduna Lai
matang asida lisung sanipan kulumdoigi lamta thagi humni panba irai numita Herasandrana khongjai haudagi oksu kumlaktuna singmanda lotuna laiba maitai masa sanipa lom khomjinduna aronba lanmi mapai ama semgatkhi Maribak punung sijaba amasung awagi khuttagi karamna ningtamba porakadage khanjaba maitai masa kayana Herasandragi misangda leblakhi makhoigi manungda angom Subanathamni akoijam khampa elangpa amu mayengpa sangam moirangthempa labanga amasung masak maming khangaudraba kayani revolutionary kangbu asigi kemna Thobal Tomjingda oirami masing yamba amasung khulai phaba awalan misinga hakthengna lamba paba araiba natabana makhoigi ahanba pandam amasung lalongdi apik pa awalan mi mapai singbu aronba lalongda tapna lausinduna awabu maithiba piba amasung kuchu khulai khomgatpana mapung oirami matang asida panba yabadi Herasandrana awalan misingbu thengnakhiba lalong ase puralana oibata natana makal mathel kaya unam langthak kaya susinakhi asigumlaba makal gi lalong asidi Manipur gi puari da amukta thokhidriba mawong oibana mahaki lanmi mapaibu taku tengol haina thonbi bata natana Herasandra masamak pusu taku ningthau haina mingthol phawbo pikhi apikpa sagolan mi khutpu amaga loinana magi leijaba khusukulai sina duna nongmaigi mamangda nongthanggum na paiduna mathwai khubakta haptuna akiba machet amata yaudra awalan mi khutpu masa kaya tapna loisinba haurakhi makhoigi maringjel mathona ubada pelaba maitai masa kaya mahaki misangda phongna natraga lona yausilagtuna awalan misinge aronba ipau amasung sathok chasingi ipau pirakhi asumna satharakpa khongjang asina awalan mising mapan thokpa ngamlaktaduna sana thaknanaba sengchak phawbo phangdraduna awaba phibamda lairami awasingbu Manipurdagi tanthokhinanaba thaudangda Herasandra amasung mahaki taku tengolgi khwaidagi maipakpa thabak amadi waithau singthakta sariba awagi lanban ado khudum chanduna sana thaknaba amasung khusu khulai kaya khomgatpa ngamkhiba ase singthaningai oiba maipakpa amani lanban ase khudum chandnaba honabada maitai nupi kharagi launam langthakna santri taribu singbu puthokraga sem sahaudaba awalan mi singbu Herasandragi kangbuna lona sangaktuna irailaina khudum chankhi atopa asauba maipakpa amana sana thaknaba thinba moirang tana lakpa awalan mi samngabu Herasandrana irailaina maithiba piduna awalan mi sani halhawi amasung khulai kharasu lokhawi asigumba tanja asida Kasardagi yumjau taba Pitambar haina sukhangnaba maitai ningthau masa se Manipur yaurakhi Iwat Gate ki matung ina mahak ase Kasardagi Sarjit Singhna Herasandrabu mateng pangduna awasingbu Manipurdagi tanthokhinanaba tharakpani haina mod pidi yumjau tabana English sanipan kungi kalen thada Manipur taraktuna maklang turen mapanda Herasandrana mahakpu taramna oklaga Manipur asibu karamna awagi makhutagi kansige haina khanakhi asumna yumjau tabana Herasandraga kupna khanaraba matungda masing yamba kusukulai phaba awasingbu lamba paba ngamnanaba maru oina kusukulai lauthoknaba awalan migi lanban tana sangkhi Matamaduda awalan mising Herasandrabu kibadagi mapan thokpa ngamdraduna sara henbagi phibamda lairami yumjau tabana sekmaidagi seng khomluduna awasingbu thajalami awalan sing puren keni unna Herasandrabu maithiba piba ngamlabadi ningthau sembige haina yumjau tabada hairakpada harauna yaduna khusukhulai amadi awalan mi puduna hayen tana khongsalaklamni Matang asida chaitharon kumbabada asumna iri mangani iraita me lisim sanipan kun kaliunna eki yengapati Herasandrane mapu hapang amlabadi ningthau semlake haire ipung siza yumjau tabana ai phake hairapata kaniunna sakon kun nongmai kun snapai ani rupathang ani piduna sala e hayen yaurabada machin manau ani unare
awa lanmi kundi hatokle asumna taku tengol asigi sagol maudra nongmai kunthra amasung lanmi sanipan leizare thaudo asigi matung de yumjau taba amasung Heracandra masin manauna awasing bu lamba pana naba kan sem sarami Heracandra na moirang khomda amasung yumjau tabana khompitokta tengon sare English sanipan kungi ingen thada awalan miga mafam kayada lantheng nakhi Heracandra na sokna kheba lanpham singdi ahan bada kaksing dani lanpham aduda awalan mi pumna maktumna hatkhi mathangda saupok singna singbada laiba awalan mi singbu ngamna hatuna asauba mai pakpa oirami ahum suba lanpham asida thawan thada sinjamai da sokna kheba lanphamni lanpham asida awalan singba alumpaya kaubabu hatuna asauba mai pakpa oirami lanpha taraga loina nanongmai kunthra su loklami atopana kalomda awanglomda khomitok yumjau tabana soknaba lanpham asidasu lanpha manga amasung nongmai kaman ama phanghawi sahi asimakki hiangai thada awalai paktagi lanpha huidromba lakpa huidrom subanbu loina raktuna awalan jingba pakhauna lanmi lakha ama loinana Manipur yorakhi Heracandra machin manauna Thobal singa mangta soknababu ngamdare adubu hanba leitana awalan misingbu gorala longda thanipan chupna soknababu upai leitraduna machin manau animak mayang leipakta senkhi adubu Heracandra di tanna Manipurda amuk halakhi awa ningthaugi mihut oina maitai ningthau oiriba ningthau phambalga maitai lakha ahumga sinakhiba subon singa lamba taunakhi Heracandra na ngamlabasu makhoi ani ya sinaba poraktuna ningtamba Manipur ama oihananaba punna honaminabada yanakhi matang asida kasar laipakta senkhiba yumjau tabasu Manipurda amuk halakhi Subon amasung Heracandra animakna yumjau tababu okladuna maitai ningthau oihalle yumjau tabana ningthau hek oibaga manai masen singna insinbadagi Heracandra bu hatnanaba aronba lalong sinba horaklabada Heracandra matam chana khanglaktuna yamna singlemna sana konung thadoktuna chatkhi amasung Manipurgi rajniti dagi matam kara potharami mahakki Mota siraba tanja aduda makhoi ningthau macha sing khanna chainabana Manipurgi rajniti da hena phibam choksinba amasung Manipurgi hena awaba natana karisu oijaba phangloi khalladuna pukchel sauna sana konung thadokhibani mahakuma wakhal leiba maribak majati bu nungsiba mioi Manipurgi puari da tangna thoi mahakti ningthau khubam kalak piba mioi natte oiningba miyoina ningthau oijarabada karisu akaiba leite tawbatabu maningtamba leibak amagi maningtamba ningthau amasung miyam singbo awagi awat anaidagi kanbiba ngamba ningthau ama leijaba adutani adubu mahagi aningba adumakti thungba ngamkhidre mahakumba maraipak nungsijaba ningtamba pamjaba amasung kathokpana masaruk oijaba maitai ningthau masadi aduk hakna laklaroi mahaki phidam lauba ngamba mioisu leigani thajade mahakna lauramba thodang sing thoidok hendokna singthanaba yaba uba phangdrabasu maribak ki ningtamba phangnaba honabada mahaki kathokpa siba ki daba maribak punung siba amasung ningthau macha ama oina phambal tabu mihau khidaba phidam asidi tamjaningai ngaktani mahakti aikhoigi thamoida matam pumnamakta nganduna leiragadaba athauba amani Amaromda thokriba thodok-sing ase haibadi chahi taret khuntakpabu oiro Anglo Manipur war bu oiro thokhiba pumnamak asigi horukpham yenglorabadi lamdam asida pankhiba ningthau singna nupi lonbagi sanabi ama leirambanani matam aduda pankhiba ningthau sing aduna pokpa masasing mamatinadaba marakta phambal tabu mihobadagi tholakhiba ngaktani haibasini nupi lonbagi sanabi se leiramdrabadi thokriba thodok-sing ase ayamba thoklamdaba yai aroibada Heracandragi wari wakhong ase ningthijana record chanbiramdraba maribak nungsiba ningtambabu pamjaba mahakki mafamda haujikki mirolna tamjafam thoktabara